Heri, arant iter ad urbem fecit, quia multam prasuini emmere. Hodie, Velia sola operam non dat prope templum. Velia id ad casam amicae. Haec casa lartiae est. Quid Lartia facit? Lartia librum legit. Lartiae legere placet. Veliae quoque legere placet. Velia cum Lartia ad casam suam redit. Hodie Velia et Lartia vestes faciunt. Dum vestes faciunt, audiunt vocem in templo. Quis loquitor? Est amica Ramuta. Ramuta sacerdos est. Ramuta deam ad loquitor. Itat miaic ac herma suavatie ceunia lastres, temia samec tuta. Postea Velia ad genam apud amicam id. Inter cenam sunt coniuges, Lartia cilnia et aule vipinas, atque fastia Velsi et Laris pullenas. Amici, velim scire, quid edant? Inspiciamus! Video uvas. Velia uvas edit. Video polentam. Lartia polentam edit. Video vinum. Aule et fastia vinum bibunt. Tandem video panem. Laris panem edit. Post cenam Velia ad casam redit.